Dami ni di batana sumurong siyan sa luhut na roha. Ima na mga ramoti ati-ati doho pikiran mo nabi. Di bagasan Kristus Jesus Tuhani. Amen. Shalom mga nang, selamat pagi, happy Sunday. Selamat hari Minggu Info Cafe. Bapak Ibu Saudara-saudara, dimanapun hari ini bergereja beribadah, doa kami Tuhan senantiasa memberikan sukacita dan tangyang nami, doa kama nami na nami, nang matu nang sudah gugu na subuhi marminggu alan yaka sitaonon, baru kilo situasi kondisi kehidupan. Tuhan senantiasa marmahani daging ng tontimuna. Selamat beribadah, amang inang, selamat berjumpa dengan kasih karunia Tuhan di Minggu Bolon sadarion. Tabi mardong hatang yang tu keluarga si solhot ale-ale parhalado nang huriat ganup marsada-sada. Amang inang, hatan itu hatta barita nauli di hita mamakulingi hita di Minggu sadarion. Rom 10 ayat 10 satu ayat 20 sada. Alay dang sude mangoloi barita nauli ay nin na si Jesaya do. Ale Tuhan, tungi sema makaporsyay jamita nami. Asa siyan na tumangi hodoroha porsyaon. Ay iya panangihoni siyan hata ni Kristus do. Alay omma dohonoku. Dang dibigay huroha. Nungan yan. Nang tolhas do suara na tuliat portibion, jala rodi suhi ni tanooddo baritana. Alay hudok muse, dang mangat to Israel disi, parjulu si Musa madok, pinggilok kumahamu mangiburu mida na so bangso hian, paheheokku rimas muna mida bangso na odo. Humdo si Jesaya madok, akan na somangululuyau ido nadapotan. Naung gabi patar doau diaka naso mangusoyau. Alay tubangso Israel do didok. Manipat ari hupaher bang tangakku tubangso naso mangoloi jala namanggaga. Ido sahatna. Hurian na pinarhamal ni Tuhan ta kadongan na hinaholongan di bagasa Jesus Kristus. Amangin ang ganun ari do hupaherbang tangaku tubangso na sumangoloy jala namang gaga. Jala takas do didok diturpuho na kamanginang ima surat ni Apostol Paulus tumopot huria Rom ay siyan na tumangihod doroha porsyaon. Ia panangihoni siyan hata ni Kristus do. Asa hatan itu hatta manungguli tu hita di Minggu sadarayon baik evangelium, baik juga epistel di Ester 5. Asa adong di hita roha hadirion nasay olo manangihon hata ni debata. Asa unang adong di hita songo pangalaho ni bangso Israel nunga takas didok dia na parpudi. Ganun ari do hupaher bang tangaku tu bangso na somangoloi jala namang gaga. Akadongan na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus sa halinari hadirion karakter haporsyaon nasay tumangihon hata ni debata. Adong akanabisuk madok amangin ang dibutuhkan orang hebat untuk menjadi pendengar yang baik. Ima nani dok ni Calvin Coolidge, ya. Dibutuhkan orang hebat untuk menjadi pendengar yang baik. Jala adong musemat dok salah satu bentuk respek yang paling tulus adalah mendengarkan apa yang orang lain katakan. Brian H. McGill. Ido didok akamanginang. Bapak Ibu Saudara-saudara, ay siyan na tumangihod doro haporsyaon. Ia panangihoni siyan hata ni Kristus no. Di partikiat sinuaeng, Bapak Ibu Saudara-saudara, di situasi kita, teknologi, digitalisasi Android saat ini. Bohado situasi, bohado sosial kehidupan yang sedang kita jalani. Ya, saya tidak mau muluk-muluk, ya, tidak munafik juga.
Kami 4 orang di rumah ini. 4 HP. Manginang. Dan masa dosipata di hami istilah dekat tapi jauh. Alanya sibuk dengan HP masing-masing. Akadongan na hinaholongan di bagansan Jesus Kristus. Kecanggihan teknologi situasi kehidupan kita saat ini, sadar atau tidak sadar, membuat kita semakin malas untuk mendengar. Semakin malas untuk memperhatikan. Semakin malas untuk menelaah dengan baik. Amanginang, molo songonido situasi na taado pinueng. Buhado pangotak ni di hapor siyota. Haru manangihon dongata, manangihon lawan bicara pun kita sudah tidak baik, ya, sudah tidak dengan respon yang baik. Lalu bagaimana dengan mendengarkan dan menghidupi firman Tuhan? Didok Calvin Coolidge nak kini ngamanginang dibutuhkan orang hebat untuk menjadi pendengar yang baik. Buhado hita manangihon hata ni duhata kamanginang. Ay nunga didok nak kini ay siyan na tumangihon do roh haporsyaon. Masihkah kita dengan seksama, ya, dengan seksama mendengarkan setiap pemberitaan firman Tuhan dimanapun kita berada? Atau jangan-jangan seperti yang kami alami, ya, seperti yang kami alami di masa-masa sekarang ini. Pengalaman kami selama mendampingi Amang Preses di distrik 31 Medan Utara, secara khusus Amang Preses Sinambela periode yang lalu. Manginang, kami mendampingi beliau dan kami tidak bertugas, kami sebagai jemaat biasa. Dan luar biasanya, di gereja, dari mulai ibadah sampai selesai ibadah, beberapa jemaat kita sibuk dengan gadget HP Android masing-masing. Bahkan ada yang main game. Dan kami terkadang merasa takut, risau. Jangan-jangan memang pun pada saat saya berkhotbah, situasi seperti ini yang sedang terjadi. Jemaat tidak lagi, ya, mau memperhatikan jamita, hatorangan di hata di batana pinasahatnya kabar jamita. Jala, adong mamusia madok, ala sutabu jamita na tinangihon na. Apakah itu menjadi alasan bagi kita untuk tidak memperhatikan firman Tuhan, malah sibuk dengan aktivitas kita masing-masing pun sedang di dalam ibadah? Saya rasa tidak, Bapak Ibu Saudara. Itu bukan alasan dan itu bukan sesuatu hal yang patut kita benarkan. Akadongan na hinaholongan, jala di epistel sadarion, takas do di igil si Esther, asaro rajai, manangihon, hata nanain si pasahaton ni si Esther, taringo tu namasa di nasida. Amanginang begitu pentingnya kita memperhatikan, menelaah dan menghidupi firman Tuhan. Manangihon, dakola mabigi, manangihon, di pahusor-husor nui di bagasar rohana, jala di hanguluhon. Ido ubahen na didok, Apostel Paulus tuhuriarom, ay siyan na tumangihon do roha porsyaon. Maka ketika kita siap membaca epistel, mertua doakan na tumangihon, hata ni debata, jala na upyopsa. Buasa didok siyan na tumangihon roha porsyaon, ay namanangihoni dang naholan mabigi sabing, alay dung dibegi hatai, di pahusor-husor di bagasar rohana, jala diulahon. Akadongan na hinaholongan di bagansan Jesus Kristus. Asaunang masongon contoh kasus na huluko kami na kining pangalaho masa na sedang terjadi di kehidupan beriman kita. Amanginang elehele nami. Mula tungarong pe telepon, mula nung nga di ibadah di pertangyangan. Sebisa mungkin, janganlah itu menjadi alasan bagi kita untuk meninggalkan gereja. Ayo lu do pas marjamita, pinarohahon. Iba sendiri do mengalami ona manginak. Pas marjamita iba, adong telepon makuling, los dia lucido di si. Lagi bertanya, lagi marjamita ina. Kan bisa itu tidak dijawab.
Bapak Ibu Saudara-saudara. Asalam matoras haporsiota. Tajugulhon ma nasahai tumangihon hata ni debata dengan baik. Jangan memahami firman Tuhan dengan sembarangan, tetapi menelaah, memperhatikan dengan baik, lalu menggumulinya. Ipahusor-husor di bagasar rohana, jala diulahon. Amanginang, kadongan na hinaholongan. Songoni manang di parungulot, tamolot tungadong piakap aru kilon sitonon. Nataado pinohang ditongan di keluarga, usaha komunitas, keluarga pekerjaan kita. Baiklah kita senantiasa mendengarkan dengan baik setiap firman Tuhan, agar iman kita dikuatkan pada saat kita menghadapi berbagai pergumulan. Di pasu-pasu Tuhan tama mau manginang, di dia pihamu maringanan. Tapi mardongat tangiang. Martua doakan tumangihon hata ni debata. Jala no piopsa. Diperbadiai debata si pardamai mahamu kabisuningkan. Jala diramoti marohan ng pikiran muna. Ia sorahan sa rodi haroron itu hatta Jesus Kristus si paluay. Amin.